Чӑваш Республикинчи полици ӗҫченӗсем 500 тенкӗлӗх суя укҫасем туса саракан ҫынна тытса чарнӑ. Чулхула ҫынни Шупашкар хӗрринчи административлӑ ҫуртра пурӑннӑ. Кунта суя укҫа тумалли оборудовани вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Йӗрке хуралҫисем техникӑна тата 500 тенкӗлӗх 400 хут укҫа, пурӗ 204 пин тенкӗ туртса илнӗ. Арҫын хӑй пӗлтернӗ тӑрӑх, суя укҫапа ытларах чухне пасарта тавар туяннӑ. Унти сутуҫӑсем укҫа тӗрӗслемелли хатӗр ҫуккипе усӑ курнӑ. Уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, халӗ арҫын хутшӑнма пултарнӑ ытти тӗслӗхе тӗрӗслеҫҫӗ.